Okushaba oku kwaheebwayo omukuru w'eitware rya Mbarara, His Grace Lambert Binomugisha obu yaaba naahayo ebyafaayo by'ekereziya ya Buhungiro Parish omuri Kashumba Bukanga Isingiro Disiturikiti aha mukoro gw'okurundaana sente z'okwombeka ekereziya ensya eya Buhungiro. Mwaba nimushabira omu kereziya egi abaheereza emigisha ye. Nahabwekyo niinyenda kubasiima mwebare. Mwebare kuhika kuhitsya ekereziya egi. Nyowe Nyamutanga nka Archbishop, Cathedral endemire kwombeka. Hati imwe mwayombeka aha obuhungiro n'oku erikwingana. Timukureeba ngu mugyenzire hare? Niinyenda kubasiima. Ishe-abariisa Bainomugisha hoona yaasiima Gervazi Ndyanabo ahabw'omuganda ogu yaateire aha kwombeka enju ya Nyinaitwe Biikira Mariya eherize kwombekwa aha parish egi. Ishe-abakristo otubeereire omuzaire. Sister Gervazi Ndyanabo yaakwatanisa na nyinazaara Mariya N'omwe, tukaba tumweta n'omwe, kwonka yaatuha n'eriishe nk'abacwezi, bakwataniise batuteeraho egi nyanga ey'omuzaire, ekishushani ky'omuzaire Bikira Maria kirikwija kuteekwa. Nitwenda kubasiima tutaine bugarukiro. Silver Mugisha, Chairperson wa AMDA niwe yaayebembera omukoro gw'okurundaana sente ezi kandi yaahayo omuganda gwa miriyoni ikumi kandi Ishe-Abakristo yaahayo ogwa miriyoni itaano n'abandi. Eyaitu ya Kitabi neehitaho kakye ahabw'okuba Kitabi nimumanya ngu n'ekereziya nkuru munonga emazire obwire bwingi omu Archdiocese omu kwonka ku naareeba orugyendo oru muriho naareeba ngu muriyo nimukozesa amaani. Niinyenda kukusiima Ishe-Abakristo na tiimu yaawe okureeba omurimo murungi ogu muriyo nimukora. Siima mbwenu bwana mukuru. Abasaserdooti abari aha, abasisita, abashomesa, akakiiko na mwena. Omukyara Maria n'omwe, webare munonga omurimo gwa Grotto, webare, webare munonga. Your Grace, ku naaba niinyija omu kasheeshe, munywani waawe Muzeeyi Vincent Magobya tata aine emyaka 96 naamugira ngu niinyija aha kandi ori aha, yaagira ngu nkuramutsye, yampeereza emitwaro 20 ngu nyije nayo. Nyowe nk'omuntu na famire yangye nituza kubaheereza miriyoni ibiri, aha hariho miriyoni emwe, eyaatsigara Kibuuka niija kugyakiira. Mwebare munonga. Aba baashaba abanyambabazi abarikukunda kwombekyera Mukama okubaha emikono ahabw'okuba ahari miriyoni rushanju ezirikwetengwa baakizaho miriyoni bibiri nshanju na munaana. Mbwenu ekelezia egyo omu myaka nkaaga ekuzire, twareeba ngu twine okugyenda n'ebiriho tukakora mpango ahakuba abantu beeyongyeire kandi tukongyera kugiboneza n'abantu baaba baizire kushaba. Gashakwa Ruth Niwamanyo.